re thabile aus re thabile koloi ena e qetileng ngwanenwa wa rona enwa ke koloi ya hae monna enwa amararo ka yona aus o entse jwang o mo hatile ka yona makgetlo a mararo ntate Thuso hobane ausi wa ka ha nang sendela molaetsa ka 12 ndetse molaetsa a re ngwaneso ha nka shwa o tsebe hore ke abuti ba sendela le mme wa ka yona the very same message empa e le message nyana mo khutshwanyane nako a ba sendela le kgaitsedi engwe ya gona cousin brother wa gona a ba sendela le mogotsi wa hae man nako re khutlelang ho yena ke mona mo ile ho phone e se imme ya ba ke o ferekana ha ka ke re a o soka ha ka bang romele a ka bang phone ile ka nako ena ke phone la kgaitsedi engwe ya ka ke re a go ya hae man o lo mo sheba go Clint ha fitla wa ntjwetsa gore ha ayo le koloi ha iyo ke mona mo re qalang re sentse re phenika re potolo wa re batla gona mo ba tsamayang teng na ke o kae ka madi mabe ha ra fumana ya ba ganti obuti o la sia license a tlunka mono ke cousin wa ka a ifumana ya re ntse re potolo wa Facebook mono re batlana le yena gona a ba tsebe gona ha butona na ke o kae ka re fumana ha re qeta ho fumana ntate Thuso re fumana koloi ene ya o swa ka itletse madi ka ntle le ka hare le bidi le pantshitse setulo sena se ka morao sena se robaditswe ka re ngono lahletse motho ka butung ke mona mo re founela maponesa e lo reporta taba ena ha re fitla police station mane he maponesa re pusa tla le rona ba sheba koloi ba bitsa ba bang ba e sheba hape kanti o butu o ikwalletse ka tlung ka mona o ntsa mametse le ha ntse re bua ka ntle ka mo gwane ha mangwane wa ka o bona garedeni e ka ya tsamaya ha e tsamaya garedeni ena ntate Thuso ke mona mo re nga tshi motho teng ka tlung ka mona re kopa batho ba tlotlang ba kgona ho roba mona ya maponesa TRT a fitla a roba a lahlela di raba bullet ka re ka mona ya ba di etsa sound eno ya ba ke ha o letsa re jo ke nna yona ema a batla mo fumana ema hona teng mo le fula ausi wa hao ke koloi o mo tsamaile ka koloi ena makgetlo ema hona mo mme wa ka ema hona mo ke fitisa matshidiso wa ka me ausi ha ke botsa la o qetela o na tseba habo abuti ke ho kae abuti na itlhabise hore yena o tswa kae o dula kae le khaitsedi askis mme wa ka ke fitisa matshidiso wa ka modimo be le lona le bana ba hae ka nako ene thata modimo o le pate askis mme askis haholo go tla loka ke tla nne ke bue le lona kutlwe le tlo bolokaneng jwalo phephi
Mommamedi e motle, wena mommamedi a ratehang, lelapeng lena ke kena ka makgetlo. E se ho lona fela le malapeng a mangata ileng a hlahelwa ke se ka reng sena. Pele ke a hole, hobane moya wa ka jwalo o matha ho jana, ke tlo kopa ntate Moruti Maine. A ka etsetse lelapa lena thapelo mo le bohle. Bao bana ba bona ba ileng ba tsamaya ka tsela ena ya bohloko e thabolang maikutlo. O rate motho, sebedise koloi ya hao, re qetelong ya diketello lona letsoho leo leo no hopola hore le ya o rata, ebe lona letsoho le qetang ka wena. Irana kwa ka yeme tjena ke late Moruti Lefu Maine a ka re feta pelo pele ke qala ka lenaneo lena la makgulong a matala o kgona ho mpona jwalo ho marangrang ho Lesedi FM ke mo ke leng teng. Moruti Maine Mofokeng wa ka dumela. Ntate Moruti a skisi ngwaneso ka o bitsa ha maemo a le tjena, empa le hodimo le o bitseditse hona hore ka nako ena e be nakong eo kgonang ho kena lelapa ka lelapa. Mofokeng ke o fa sebaka. Ntate Motaung, ke dumela hore mommamedi e mong le e mong Oh yes, o arolelana bohloko le lelapa lena. Maine. Mme ntate Motaung, bohloko ke bona ba hore o bolawa ke motho yo mo ratang. Ntate Abe a o bolaye ka dintho tsa hao. Ai man, Ha qetile abe a o balehele. Maine. Hanke ke phete hape mantswe ke qetang ho a bua, ntate Motaung, ke dumela hore a tla dumela ho thapela maikutlong a rona. O bolawa ke motho yo mo ratang. Hallelujah. Jwale re re ke motho yo o mo ratang a o bolaye ka ntho tsa hao. Ntate Ha qeta abe a ipata ho ja re ne re o na etsa ka morero a ro tla emela. Hey. Mme ntate Motaung, ho a hlokahala hore ha re etsa thapelo seng hona. Amen. Re beha lapa lena le malapa a mang ha. Ya hle. Mme beng ba diketso tsena le bona re ba hlahise pela Modimo. Hore lesira le lera le le mahlong a bona le tloswe ka mohau wa Modimo, le bona ba finyelle ntate ho Modimo, ba hlatsuwe le ka nnete. Ntate, ka lebitso la Morena Jesu, Modimo wa ka dikgutlong tse nne tsa lefatshe, amen. ntate, ho na le batho ba nang le dipelo tse lefito, bao bokgopo bo finekeleditsweng dipelong tsa bona. Ntate, re hlahisa malapa ohle, Amen. a weleng ka phatla ka tsela ya mofuta ona. Amen. Ntate, ba hauhele, re a rapela hore o ba fe matsebiso a nnete. Oba nako ya hore motho o tla tloha lefatsheng le hore o tla tsamaya jwang e tsejwa ke wena. Rona ha re tsebe letho Modimo wa rona. Empa Modimo seo ke se tsebang ke hore nako e tsejwa ke wena, le manyelo e ha e tsebe. Mme Morena le Modimo wa rona e fa malapa ohle matsebiso a dipelo tsa bona. Hallelujah. Fetisisa Modimo wa ka, ba nehe kutlwisiseng le maemong ana. O ntse le Modimo. Morena Modimo wa rona re hlahisa bohle. Modimo wa ka, ba utlwisitseng ba ba bohloko, ba o letsoho la bona le qenathetseng madi, re ba hlahisa ho wena Modimo wa ka. A ko rothisetse dipelong tsa bona mohau,
rothisetsa mosale enehe ha ba bona motho e mong ba be se ba kena dieteng tsa hae ha ntho e ka etsahala ho nna ho tla ba jwang ntate re ba hlaisa ho wena hore modimo wa ka o ba fe pelo ya hao o ntse pelo ya le ntate re tsepile hona jwale o santsane o ba hauhela o santse o ba atametsa ntate o santsane o tsibisa malapa ohle e ba re se re bua mantswe ana le nano la makulong modimo wa rona le maemong ana o ntso le modimo lebitso la hao le nne le roko le nne le roriswe re a leboha ntate ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen mofokeng e motle ka nako ena ha maemo a le tjena maine ho na le a re modimo ayo ho na le a re modimo o na le kae mangelo yana etsang ha monna eno a etsa tjena ho na le mong hona jwale ya reng ntate maine ke a utlwa o romela thapelo le hodimong empa ngwana ka ha sa tla khutla ke sa tla mmona ngwana ka o sile bana ngwana ka o sile bana hobane moruti maine le wena ntate thuso ka ranana o lela makgulong a matala modimo ana sa hlalefisi ngwanaka hore motho eno a se yena hobane modimo saka wa tshela bohlale bane ba Salomone kelellong ya ngwanaka a utlwisisa hore motho yenwa a se yena ya moloketseng ntate Motaung dipotso tse jwalo di a hlaha maine ha maemo a le tjena ya hle dipotso tseo di teng tsa hore ebe modimo ha ka ba bona ke hobaneng ebile e le ngwanaka ke utlwa e mong a re empa re utlwile hore ke modimo ya reng hohle haleluya ke modimo ya tsebang etello pele ka le ho fihla hai jwale modimo a ska tshela ke kelellong ya ngwanaka bua maine kelellong ya ngwaneso kelellong ya yena yo ke mo ratang hore lefu le tla lo thobile haleluya ntate Motaung moruti maybe a hlakelo sengona bua hle ore nna le yena ha re tsebe nako ya re tla o tsamaya ka yona haleluya mme ntate Motaung ha re tsebe le mofuta wa lefu empa ho sala re tshwanetse re orohe mme potso ke ya hore na jwale motho ha tseba ke ntate Motaung ha ona motho ya ka tsebang tsatsi leno ha ona motho ya ka a le fumana na le tlabaneng mme maemo ana dipotso ha di bangata yes dikarabo di banyenyane re ka tshepa hore maemo ana hore modimo o na ntsa le teng haleluya modimo o na se hole wa tseba ntate Motaung ka ile ha keta ho bula abe bua maine o nahanne hore modimo na le tshiyo ha modimo a sa mmotsare wena mamela monna ke utlwa madi a ngwaneng a hweletsa le tlase lefatshe o entseng ntate Motaung monamedi ke kopa hore ke o tiseletse modimo na le teng modimo khebile modimo ha se modimo a bansiyo empa ona le lebaka hobane dintho tse di etsahala jwalo ntate Motaung tse ding re di patetswe hobane ha o ka wa di tseba e ka ba bothata bo boholo tsa mo botsang ntate moholo le nkgono e leng ntate moholo Adama le nkgono Eva yes modimo na itse ba se ba ja sefate sa tsebo ya botle le botle hle modimo na ba tshireletsa ba protect aba pata tshireletsa aba pata hore a se ba bolella dintho tse di haleluya la ja fate sena hobane ha le kala siege ona le dintho tse o kekella khona o di handling aba bolella ntate Motaung le se be la siege bona ha ba qeta o sija ho ile ha etsa lai haleluya ka ba ipona ba le fela haleluya na kwena ka ofela ntate Motaung ha ne ba le hole le sona dintho tse di ntate modimo o tshireletsa rona haleluya mme ntate Motaung re tshidi ho bohle tshidi
sili o bohle bao taba ena e ba hlahetse Oh. mme jalo ka ha o botsitse hore e mong mme hore ngwana ka ha sa tla kgutla ntate Motaung lengolo le re ya phela mo a tseba hore o tlo tsamaya fatsheng lena Ai. mme ha bana lengolo la moekelesu ya hore ha hona motho ya ka laolang tsatsi la ho shwa ye mo le mo tshwanetse ya tloempa qetellong ntate Motaung re dipelo tsa rona ha di tie modimo o teng mme letsatsi la ka hlolo le lona le teng Oh yes sir. lo re tla tshwanela re hlahe mme ntate Motaung letsatsi leo e mong le e mong o tla ahlola ho latela mesebetsi ya hae Amen. mme hona jwale re ka dula re tshepile modimo re modimo o teng bakeng sa rona Ke le ba moruti maine motle e ra ho le tjena hona le momamedi kapa ngwana kapa jwalo ka ke bua tjena hona le ausia ya leng sepetlele ya re nna ha ke tsebekile ka phonyoa jwang hona le monyaleng ka koloing hona jwale ha bua le nna le moruti maine o re a tswa rena kile ka phonyoa tleneng tseo tsa tau kile ka phonyoa mehlareng ya tau motho a nqeta a batla ho mpolaela ha ka tlung ka khona ho tswa ha ke tsebe rena ke tswile jwang le bana ba ka e mongwe re nna kile ka paqama ka iketsa e ka ke shwele ntsia hona mo ha ke tla phela hona le monyare mbona maqeba ka ke acid e wa ilenga ntshela ka yona a re bona maqeba ka lelapa le leng lona le le la utlwa le se le utlwa ka mapolesa mane Durban hore ke sena stopori se fumana ka koloing se kentswe ka ra plastic ke sa mosadi topo sena me banna ke bana re ba tshwere roadblock mona re ba botsa le ya kae ka setopo sena ba baleha ha o tswetse ngwanana o le ntate o ena le ngwanana ha o kgone ho robala o kgone ho kwala mahlo ha ngwana wa sa khutli ha mohala o kena bosiu ha rampa bosiu mmele wa hao thothomela ka tsela e mmakatsa hore be e sele ha o na le ngwanana ha o phetse ho rapela nako ngwe be ka o ka mmotsa ha rona le mohlankana be ka o ka mmotsa hore ngwana ka ha kena ka tlung hore o tswa kae le ne le etsang le mohlankana ena wa hao ke motho ya jwang e ka o ka mmotsa ha tswa Tata ka dinyane. Mme, ke kopa nthekela textbook. Iyo, kono ke ha ba tlo starta hape. Nako tse ding, o tshwanetse o thusa batho bao o ba ratang. Empa wena o thuswa ke mang? Fumana sekoloto bakeng sa dintho tseo o di lebelletseng le tseo sa di lebellang. Ka ho etsa kopo ya FNB Aspire Credit Card, ha o kgola 5,000 rand kapa ho feta ka kgwedi. Ka melemo ya personalized interest rate, o fumana meputso, ditheolelo le tshireletso kgahlano le dikoloto. Tsena tsohle ka 45 rand ka kgwedi. O fuwa sekoloto ka mora ho sekasekwa. FNB ke lekala la First Rand Bank Limited. Mofani wa semolao wa tshebeletso tsa ditjhelete le dikadimo, NCRCP 20. Hona le dipehelo. ha ke tsebe ntate maina hore na mohlomong ke a pota kapa ke se ke etswa ke bohloko ba pelo kapa ke se ke sututswa ke maikutlo kapa ke sututswa ke moya hore o fihlana ko ka yona ka reng o ka mmotsa ngwana hao hore o butinyana enwa yo o tsamang le yena o jwang
e ka re o ka mmotsa gore ha o meta e ka re o ka mmotsa a ha o lumina a ha o kenye menona a utlwise bohloko na e ka re o ka mmotsa gore ha o tshwara ngwanaka matsoa hae ke matsoa jwang ha o atametsa ho yena mona o qala ho thetsa kae pele hey God ha ke tsebe ka pakse ke hlanya banna ha ke tsebe ke ipotsa motho motlore nako ngwe ngwana o ha fihla ka ro ka mmotsa ha o tsama ngwana ka le arohana le yena o ile a reng ho wena ha o bona o no ilo mo checka mantswe ya pele bile mantswe ya feng ngwanaka ha re lekene ka phapusing ya hae mo wa dulang temposing ya hae o itseng ho wena Oh yes, yeah, fire. Oh yeah, hi. Oh. Ka motsa ngwanao ho ntate mong le mong ho mme mong le mong ona ya ngwana o re ntate moteng ha re phomole ho na le ngwana hona jwalo wa ngwanana ya reng ho nna ntate thuso moteng re tlo jola le bomang ntate thuso motaunga re tlo ratana le bomang bathonga ha o le tjena ntate nna ke tshaba lo ratana ntate nna ke tshaba lo jola nna ke tshaba lo re motho wa ntate a nthetsa nna ke tshaba lo oh God Hona le a re nna ke tshaba lerato ntate thuso a re ke a le tshaba lerato nanki o tshojwalo re ke a le tshaba lerato ke tshaba o rata motho ke tshaba o rata phofolo ena ye o thwenye bopilwe ka setshwantsho sa modimo o re Adama yenwa ya ileng a fuwa masimo hore a dise masimo ana rena ke a motshaba hobane ha tsebe o disa masimo a hae ha kgone o disa masimo a hae ke a motshaba Adama ha ke mmatle e mongore nna ke lekane ke monnahle o re nna ke lekane ke mojolo o re ho nna mo a re ke utlwile motho o tsamaya le wena o mo tshwara ka matsoho a hao o mo suna ka molomo wa hao o bona bofela ba hao o bona tsohle tsa hao empa qetellong hona le re hey nna ntate mtaung ke fitile thipeng
nna ke fitile metsing a belang go ile ga hana mohau wa modimo fela e ka be ke le siyo hle ntate Motau ntho e le buang ke e tseba hantle wa nqa bomusa thirolowe ke a hana ka yena motho motlere ke ye mabenkeleng wow ba ikeditseng ho tswa MTN reka starter pack sefe kapa sefe sa MTN ho kena ho network e dietelletseng pele mona Afrika Borwa ka jeno kenya sim card ya hao ho smartphone sa hao sa 4G kapa 5G ho ithabisa ka data e ngata fela ke re yona 18 gigs ya anytime data le 1.5 gigs ya YouTube data mahala ha o reka airtime ya 30 rand kapa ho feta o ka iphumanela le 21 gigs ya anytime data mmoho le 3 gigs ya YouTube data mahala ha o reka airtime ya 50 rand kapa ho feta kena lebenkeleng la MTN kapa mabenkeleng a mang a kgethilweng ka jeno ho na le dipehelo MTN chiki nthabong mme ke o lo galoko fela ha sa thore tla tsama le fela bile ditheko tsa menyu tsa tulwana di taola pokotho yaka plus DJ pita dipina di le ding e sa qeto fela he a tulo ya ka e betere hampe ho ina lena go betere re itsamaele plus re tla iphumanela chicken chili cheese small meal ka 29.90 fela equals abere jerry tsa monate wa rona mo ke dulang teng sebedisa 29.90 nyana ho chicken chili cheese small meal ya McDonald's mo iphumanela haholo bosong bo o ntshitseng ka bona ka Nazo Meals quick maths for the smart spender Mommamedi motle o mametse lenaneo la makgulong a matala lenaneo lena ke la hao ke lenaneo le buang dinnete fela lenaneo le buang le wena hanyane fela ke nkile lelekela sena ka sebe hanyane ka thoko ka ipotsa hore na ha ile monna o batla eng hore na hantle monna o batla eng hona le monyareng ho nna empa Motaung basadi bana ako be butle wena ako be butle ngwaneso ema hona teng mo emisa koloi eo hona mono emisa hona mo putsong eno ya hao ha e pake hona mo koloi ya hao o nke dinotlolo tsa yona o lo di beha o di ma engine ha yeme monna o batla eng ha o sebetse mosadi no wa sebetsa o fa tšhelete o rekela le diaparo o rekela le dijo o a ja ka tlung ka mo o apara ka tlung ka mo o tsama ka koloi ya hae o kadima koloi yena o batla eng hodima mono o le shano o le mamelletse le shano lena la hao hodima mono o maka ngwanena wa motho o mamelletse makana hao haramakana hara le watle lena la leshano le maka le wa phelang kare ho lona o santsane hape o le sebiti sa mmea matsoho o sebiti hape sa o mootla o sebiti hape sa o moruhaka era o qeta o moruhaka o qeta o mootla o ye le yena kamane ka kamereng ya bophelo o ilo batla hape o kene parlamenteng le yena enwa yeo moruhakang yena enwa yeo sa mmoneng ka letho o batla monna o tsomaeng monne mommane Mississippi moruti maine o re ho moradi wa hae motho yona wa morata hore o rakolo sheba ntho tse pedi tse tharo mothima nna o na le ntho tse o ke di bonang ho tshontate wa ngwanana enwa Mississippi kwana ho bo Martin Luther King Jr. ngwana wa khutla ore ntate molekano wa ka o sa tshwerwe ka makgetlo a mararo ka baka la o tlola roboto e le khubedu ntate a ya mmotsa hore ha o mmotsa hore hobaneng a etsa jwalo o itse ha e bona
o re roboto ena ha e bona e ne se khubedu ngwanaka e ne ile jwalo empa ke mmotsa hore ha e bona a re ke a leboa moradi wa feta kgwedi tse 4 a re ntate ne re etetse India re le mane New Delhi monna ka ba ile ba mothiba mono ele taba hape ya ho etsa phoso mmileng ho etsala eng o re ha utlwa phala ya balaola sephethephethe India mane balaola sephethephethe ba letsa phala pe o re ha e utlwa o tshojwalo o re ha e utlwa papa a re ngwanaka jwale ke ntho tse kana ha bona roboto ha ile khubedu ha utlwa phala a re ko bolelle le tla fihla letsatsi le wa kekeng a o bona ka lona le tla fihla letsatsi le wa kekeng a utlwa ka lona ha se monna nthweno a tshojwalo ra a se monna ara se monna nthweno o ngotsu jwalo ka Smithman jwale ke be ha jwalo ka ile jwalo wa nana o lena le batla motho a bue nnete ha bona roboto e khubedu makgetlo a mararo ha le India ha utlwa phala wa mona monnena wa bone bile ha utlwi a re wa mona monnenwa ye o re ngotla o nyala wa mona mohlankana yenwa ye o re ngotla o nyala ha bone bile ha utlwi wa ka makate o re nna la makgulong a matala jwale le thetsa mo le tlameileng o re le thetse teng le udimo haholo ke a leboha moya wa ka ha o hantle wena tsika wa makate moya wa ka ha o hantle ha ke hantle ho hang ke qala ho rakhasa lenaneo la makgulong a matala ke sewe ke mala ka makgetlo sewe ke mala ka makgetlo e ka re nka letsetsa hae ha ka hore ba ntlisetse moriano wa ka wa mala ha ke hantle ha o le tjena ke lokela o lata ntate moruti maine metsotseng le shome ka morao hora ya le shome re tla mabenkeleng le metsotsong e mashome mabedi ka morao hora ya le shome monnena wa hao a ha bone bile a utlwi ngwanaka ke a hana ha o no dula le ne tla re ha o mmolella hore o ya tawa e tla re ha o mmolella ke a utlwa me ya ke a bona e tla re ha o mmolella hore o senya tjhelete jwaleng o senya tjhelete dithethefatsing a ke a o bona a ke a utlwa e tla re ha o mmolella hore o fihla mesong lapeng mona ngwana o kutsi bosiu kaofela a ke a mmona a ke a mo utlwa nna ke nka tsena ke di lahlela ho maine ho ngwana chief mofokeng e motle ntate Mataung mofokeng e motle yo ya ho thata ntate ke ban ka stulo seno se tla o dia kuku ho bima o thata ntate Mataung ho bima mramaine ho bima o thata ke shebile marangrang ho bima ntate ho bima ehlile ho tshwere yona taba ena o dula le motho o le shano o dula le yena o maka
o dula le yena o thetsa o dula le yena o ya le yena kamoreng o dula o ya mo fepa o mo apetsa o ya le wena parlamente go tloa mo yena motheo maine man maine nka lenaneo lena ngwane se ke o sia le lona a ke o sia le lona ntate ke a tswa re ka hara marangrang lenaneo ke la makgulong o dula le motho ka maka o dula le motho yo sa mo tsebeng a be le shano hape molomo wa hae ha o tshwane le pelo ya hae maine tata dintho tse wa di buang ha se dintho tse wa di etsang ntate Motaung ba jwale potso e re nang le yona ke o re lerato ha le monate ha ka ho ba bang ha le hlaba jwalo ka miutlo moruti maine phete hape nano la mafulong lerato ha le monate ha kana ho ba le hlaba jwalo ka miutlo ntate Motaung ke kata o supa re ka hara marangrang ho bua ka lenaneo la makgulong ho bua ka ketsahalo yena e etsahetseng ko bone coach Thapelo Jonas o re mohlang ka kopana le moetsi wa Ketswela ho na le potso ye o tlang ho mmotsa yona ntate Motaung re na le dipotso tseo re ipotsang tsona empa ka o fetisisa o seng hona re tshwanetse re eme hantle ntate Motaung re le batho ba batona bahlankana bashanyana bontate re eme hantle ho keke ha nepahala hore tsiunyena ketsahalo tse tjena di ntse di etsahala o keke ha nepahala hore monna yo Modimo a ileng a mo tshepela taba tse kgolo yo Modimo a ileng a ala ka ena Modimo a mo bopa a budulella phefumulo ya hae dinkong tsa hae motho ya eba sebupuwa se phelang e le monna yo Modimo a qadileng ka ena motho ya motona yo Modimo a mo neha molao tshimong monna yo Modimo a bua le ntate Motaung ha eba Modimo bua le wena tshwanetse re utlwe language kapa puo ya hao le Modimo wena o e bua ho bana jale ntate Motaung ho etsahala ho sa tshwanelang ho etsahala moruti maine tlo tsika borwa e sobane ketsahalo yena fela hona le tse ileng tsa etsahala re ntse re le bohloko ho keke ha batjeng ntate Motaung tumelle sansa le hona jwale le nna nkeke ya Mississippi sir o re ntate Motaung ntatena o bua le moradi wa hae o bua le yena mo shebile ka hara dithaka tsa mama ntate Motaung ke na le khanno e re o na sa buile ngwana hae ho mo phoka hallelujah empa na bua le ngwana hae ho mo phuta hallelujah e le hore a mo hlommelle a tsebe ho utlwisisa ho ba le mahlo a mang hantle hore motho ya ke phela le yena ke mang hallelujah ntate Motaung bothata ke bona ke hore ha re tsebe bana ba rona ha ba tsebe motho yena ba dulang le ha ba tsebe motho yena ya ba utlwanang le ha ba soka ba etsa nako ye hore ba ke ba lekole taba e le melomong ya bona ke hore love is blind mamela ngwanaka wake up ha ba untso re love is blind o tlo qetelletse o le lehlatsipa o tlo qetelletse o le siyo bophelong ntate Motaung ntate no sheba ngwana hae wa mosheba o sheba hantle ka karama ha sinye ntate obane ya pele o ruta ngwana hae re monna ya diang dintshitse hae ha bua le wena o tsebe ha se monna ke le menemene o tshwanetse ha bua le wena mahlo a ya tsepa hallelujah jwale ha ka tona mahlo tsebe le tentse le bothata ke le menemene wa iketsisa nnete hae moruti maine tona no la ke le munumana menemene le menemene ntatena o bua le yena mo shebile ako botsa hona jwale na ha o bua le yena o etsa mo tshwere phone mpa o ntsa o araba maina o re man bua le wena tshwere fono wa o bontsha re wena ha o letho maine o bua le wena ntsa bua ka mohala o bolella wena o se katana ka potla kgetlo la bobedi
nkgetlo la pele ke ya lemohela shema matshwao ao Oh! motang ha o bua le yena wa o furalla wa o bontsha hore wena o pass hantle o fetile ho na le future ye nngwe seng ke e fumane ka pele ye ke e bitsang ka lebitso la hore ke wife material Ai suka wena. sebe ke lenaneo la maqholong ke kopa moradi wa ka shebe matshwao ke tla tla ho ntate wa Mississippi ke bue ke le ntate wa South Africa kapa Africa Oh yeah, oh yeah, oh yeah. ha o bua le yena Hey! bua le yena eba watine Ibile ha o bua le yena o ya WhatsApp ka mona ha o mamele le ho mamela tsela ye wa o shebang ka yona o qala maotompele gore o qala maotompele e ka re o ska tlantena wena mona maditshilanyana o qala maotompele go tloa mono wa nyolwa a re o reng ha kutlwi o tla bua le nna later o tla bua le nna later ngwana ka moshebe hape o na le dipotso tse ding tse seleng tse wa o botsang tsona o na le dipotso tse ding tse sotheileng tse wa o botsang tsona o na le dipotso tse ding tse bodileng tse wa o botsa tsela ya wa o arabang ka yona tsela ya wa o arabang ka yona ngwanaka tshwantse tlo o tsebe hona teng mono hore ye mona o fumane phepeng mona o fumane phepeng tsela ya o arabang ka yona fela phepeng stop yona ha so araba se phamisa mohatla suka maina tsama ntate Motaung tsama ba le moradi enwa ha ye o re reng ho yena hlokomela matshwao ao ha oba ha re letho ka wena hallelujah ha ona ntho yeo a nkelang hloohong ya hao go le ha o ka bua o tiile ntate Motaung ba tlwaetse bua lentswe lena la hore o be serious ha o nkele hloohong ema hona te anyane moruti mofukeng wa ka o ke tshware mona re nke mabenkele moruti maine mantswa ya o qetela gore ha o nke serious ha o nke le hlohong nako engwe ha le bua dintho tsa bohlokwa ka tlung yena wa bapala o tla ka ntho tse bapalang o re ke monna le bua ntho e serious maine o qetetse jwalo ke lokela ho bala papatso ena yena wa bapala monneno wa hao abuti diketo abuti paniki le bua taba e serious mapanakisi yena wa bapala mono o yena ke motho o etsa diketo abuti diketo ke setla sane sa o ikwalla ka tlunga o ipate rameng sena sa Maria ebe o natefelwa ke dijo tse rotisang mathe tsa McDonald chili cheese meals o dijo tsa McDonald ke chili meals di a o khotsofatsa di rintshe hape o fumana le monyetla wa o hapa 5,000 rand cash ho kena fela ithekele nazo beef kapa chicken chili cheese small meal ka 29.90 fela ebe unka swantso untso natefelwa ke mmili ya hawa hona o kenyeletsa le hore o nkenye sleepy sa umono bona la hore o rekile McDonald o bo SMS hore nazo nomoro ke 723 o sale ditaelo morao SMS ke 150 ha re dumelle di SMS tsa mahala nazo #McD's nazo meals ya di smart spender hona le melawana ibile hona le dipehelo hona moa Ntete maine re tla khutlela